Беҙ бына 23 февраль байрам көнө килдек, үҙебеҙҙе в порядок приводить. Даже бына Азалия килде, ҡарағыҙ. Сегодня, короче, миңә эшләйҙәр процедура, Галия. Ну, әйтмәй, что за процедура. Секретная процедура, секретный укольчик. А вообще, после этой процедуры пить-то можно? Ну, я не ограничиваю. Ну, сегодня же праздник. А вас, что ли? Да, сегодня мой праздник! День мужчин! Поздравляю! Сильная половина человечества. Мы сильная половина человечества. Галия вот достала свой укольчик. Девочки, с праздником! С праздником вас, сильная половина нашего мира! Чё стол не накрыли, я не поняла. А? Даша, где стол праздничный? На работе они! Сегодня надо гулять! В 8 утра стол. Вот. В 8 утра надо стол. Тут у вас одни уколы и спирты. Ну, вообще-то, да, да, у косметологов, наверное, такой и праздничный стол, да. Доктора военно обязаны, поэтому. А, Да, точно у нас же же. Военные билеты есть. Мы пускай не мужской, но все-таки Да, врачи же военнообязанные, я вообще забыла. Так что вы действительно же с Днем Защитника Отечества, девчонки, вас! Долголетия вам, семейного счастья. Спасибо большое. И много клиентов. Девчонки, приходите к этим девчонкам, потому что они очень ответственные косметологи, потому что они военнообязанные. Ссылку оставляю внизу. Короче, дуҫтар, бында Альберт килгән. Кәләше менән килгән икән. Исеме кем? Диана. Диана кәләше менән килгән. Мин бында уже Альбертты ни Кәләшкә. Кәләшкә биргән һәм кәләшләп килгән бында. Бына, дуҫтар, ошо икәү Салават районыҡылар бит. Был Уфаныҡы, был Салават районыҡы. Бына беҙгә тегеп килгәндәр, ҡарағыҙ, ниҙәр, нимә әле былар? Альберт? Короче, дивандың ниҙәрен, чехол перешивать итеп килгәндәр. Бына. Һеҙ үҙегеҙ перешивать итәһегеҙ инде? А, давно перешивать итәһегеҙме? Полтора года. Полтора года? Перешивать тип. Ну, шул. Изготавливаем. Шуңарҙан Ай, башлағайныҡ. А, а нимә, бына кешеләргә ҡыҙыҡ та инде, Диана. Һеҙ тегәһегеҙ, ә ирегеҙ нимә эшләй? Каркас, все остальное. А, һеҙ еще изготавливать итәһегеҙ А я мебель. изготавливаю. Короче, представляете, дуҫтар, был бына Диана бына ире менән Альберт менән, улар еще, оказывается, изготавливают мебель, перешивают, представляете ме? Уларҙың какой-то семейный бизнес үҙҙәренеке, бит. Эйе. Заказдар күпме? Күп, етә, эйе. Ну, бизнес барамы, һәйбәтме? Бара. Бына, дуҫтар, кемдәр белмәй ниндәй бизнес асырға, бына конкурент булығыҙ быларға. Ысын. А то быларҙың конкуренттары юҡ, по ходу дела. Эштәре ныҡ һәйбәт бара ти, эш ныҡ күп ти, заказдар күп ти. Так что, кем не знает, чем заняться, занимайтесь перешиванием мебели. Вот, Альберт, конкурент кәрәкме һиңә? Минең конкуренттар юҡ. Вот ишеттегеҙме, әйттем бит, аның конкуренттары юҡ. Срочно ага конкурент кәрәк. Ҡарағыҙ, бына, оказывается, дивандың ошолай выглядит икән. Обычная губка менән башы, ҡарағыҙ, дуҫтар. Поролон. Обычный поролон, оказывается. Бында бына бөтәһе лә эшләйҙәр. Даже Азалияны бирсәтке кейеп алған да, сүптә ултыра сәстәр. Весь йәбешеп бөткән диванға. Быны сәстәре бит, ҡыҙым. Тут ресниц больше. Даже ресницалар йәбешеп бөткән, представляете? Бына ошолай беҙҙең пока что голый диван, дуҫтар. Аҙаҡ күрһәтермен, нисек була. Товарищи мебельщики, эш ҡайнаймы? Ай. Ҡалай хәтәр эшләйҙәр ул. Был нимәкәй һуң быналар? Утяжка. А, ничего себе. Бына ҡарағыҙ һеҙ аның товарищ мебельщиктың нәмәндәй нәмәһе бар. Шила. Нәмәндәй нәмәһе бар. Башҡорттарса һөйләшә. Нәмәндәй нәмәһе бар. Теге нейҙең нейе. Нейҙе алып бирәм. Короче, дуҫтар, минең диван әҙер. Хәҙер күрһәтәм һеҙгә. Та-да-дам! А, ҡарағыҙ, нисек матур, дуҫтар. Сразу же прямо зал яҡтырып китте. Бына ҡарағыҙ. Вообще материал шундай нежный ғына, матур ғына. Совсем өр яңы диван булды ла ҡуйҙы. Еще кешеләр әйткән булалар, 50 меңгә обшивать итәләр тип. Нифига подобного, дуҫтар. Иҫләйһегеҙме, бордовый төҫтә диван ине. Бына бындай төҫкә матур ғына итеп обшивать итеп бирҙеләр. Ошо товарищи мебельщики. Чехолдар. Диана һәм Альберт. Чехолдар только. Ну, чехолдар только, уны уйлап ҡара һуң, ҡыйбат түгел дә һуң. Диван Чех- чехолдар ғына. Диван түгел, әй, чехолдар ғына, чехолдар ғына. Әллә нисә мәртәбә Альберт әйтте, диван түгел, чехолдар ғына, чехолдар ғына. Дуҫтар, диван түгел, чехолдар ғына обшивать иттеләр. Бына вообще красота, вообще ныҡ матур булған, күрҙегеҙме? Прямо зал яҡтырып китте. Вообще ныҡ матур. Эй. Ҙур рәхмәт, Диана һәм Альберт. Аңлайтып рәхмәт. Эй, еще Дианаға отдельный рәхмәт, дуҫтар, потому что, беләһегеҙме, бына даже бонусҡа миңә подушкалар тегеп биргәндәр. Представляете ме, Диана? Ой, вообще красота, ныҡ матур, эй. Вообще өр-яңы булған, эйе. Быны товарищ мебельщиктарҙы сәй эсерәм, ҡоймаҡ нитеп тороп, йылытып тороп. Давай, давай, давай. Был ҡурҡып почему-то минең ҡоймағымды ашамай ултыра. Альберт, давай, аша ҡоймаҡ. Оста, юҡ, юҡ тиһә. Ҡоро сәй эсмәй кеше. Диана, әйт әле, нимә ашатып алып килдең? Короче, дуҫтар, мин бөгөн бешерәмен бәлеш. Ҡамырға һалдым бер күкәй, бер пачка май, өс-дүрт столовая ложка ҡаймаҡ, майонез, кефир, тоҙ, сода никогда һалмайым. Короче, холодильникта нимә таптым, шуны һалдым да и эшләнем ҡамыр батыр. Шап, шоп, шап, шоп, шап, шоп, шап, шоп, шап, шоп. Алам уҫ таптай таба. Табаның эсенә йәйеп ҡамыр һалдым. Картофты бына теге дүрткел итеп тураным. Һалам ваҡ итеп туралған ит. Бында ҡаҙ ите һәм һыйыр ите. Весь прямо шунда шап картофтың өҫтөнә һалам. Һалам һуған, тоҙ, ҡара морос, весь ингредиенттарҙы һалаһың да дөбөр шатыр бутайһың да. Бына ҡарағыҙ, бындай матур ғына бәлеш. Хәҙер өҫтөнә ябабыҙ крышка. Шап өҫтө ябабыҙ да и тотоп сығабыҙ. Тишек тишергә онотмағыҙ, дуҫтар. Бында ҡоябыҙ бульон, йәғни һыу. А, помогите! Помогите! Әллә нәмәгә оҡшаған күп. Эшләйбеҙ колобочек. И шап ябып ҡуябыҙ. Все, дуҫтар, бәлеш әҙер. Бөтәһе бергә 40 минут ваҡыт үтте. Ошо бәлеште эшләргә. Вообще тиҙ генә бит ул бәлеш эшләргә. Ул просто оҙаҡ бешә. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тәмле булһын, имен һау ашарға яҙһын. Ҡунаҡтарым килә лә ята. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ? Ҡыҙым тыуған көнөң менән. Тыуған көн үтеп киткәнгә бер йыл булды Беҙ уже. юҡ, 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 беҙ юҡ. О, рәхмәт, ҡарағыҙ, бындай матур картина миңә Зәки ағай үҙе төшөрөп килгән. Художник Зәки ағай. Кит әле бында. Рәхмәт, рәхмәт. Ҡалай матур ғына. Эйе, бөгөн дә Астанан алып килдем. А, вообще матур. Һаумыһығыҙ? Әсәй, анда һыу. Һаумыһығыҙ? Һаубыҙ, һаубыҙ. Әйҙә, үтегеҙ. Анда һыу өлөсә. Әйе, анда быйма баҫып ҡуйма. Кеше бындай погодала, кеше бындай погодала быйма кейеп йөрөй, что ли, өләсәй? Резиновый итек кейергә яҙ етте бит уже. Тәүҙә галошты кейеп ал. Мине төшөрмә, тем более яҡындан. Өләсәңде яҡындан төшөрмә, ул ҡурҡа. Машиналарын кеше күреп ҡалыр тип. Һаман да ҡартайырға ҡурҡа. Минең ҡарт ҡарт булырға тейеш түгел, мин бит ҡарт. Мин еткән икебеҙгә бер беҙ йәш булырға тейеш. Так, дуҫтар, бәлеш бешеп сыҡты, наконец-то. Хәҙер сығарабыҙ. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Опа. О, ҡарағыҙ нимәндәй, коричневый бәлеш, коричневый бәлеш. Әйҙә ултырышығыҙ, әй. Ултырҙыҡ, ултырҙыҡ. Ултырҙыҡ, ултырҙыҡ тип асыҡҡан. Бына ҡарағат япраҡтары һалып тороп тәмле сәй завар иттем. Мә, сәләм. Һинең опытың юҡ. Альберттың опыты юҡ, ана бәлеште ҡырҡа алмай. Весь ботарҙа үтте. Зәки ағай беҙҙең профессиональный бәлеш киҫеүсе. Профессиональный бәлеш яһаусы бар бит. Тик нәрсә. Не, 28 февралдә носкиҙар байрамы тиҙәр. Носкиҙар байрамы менән. Сөргөдә, Әсәй сөргө, ҡотлай сөргө. кейәүен Зәки ағай менән. Һаулыҡ, һаулыҡ теләйем, защитник бит ул, отечество. Носкиҙы булдың бит, әй. Кәрәк нәмәләр. Рәхмәт. Автомат белән носки обязательно кәрәк. Әйе, дөрөҫ, дөрөҫ. Йырҙа тиһәң, мин йырҙайым, берҙе түгел икене. Йырҙама тинем икене, һеҙ ҡыҙҙарым һөйкөмлө. Йырҙама тинем икене, һеҙ ҡыҙҙарым һөйкөмлө. Әсәйең һәр кемгә аҡыл өйрәтә, үҙебеҙҙә ҡалмай аҡыл. Ишеттеңме? Аҡыл күп өйрәтмә, а то үҙеңә ҡалмай. Ана шулай, дуҫтар, бөтөн кешегә кәрәкме, кәрәкмәйме аҡыл биреп тик йөрөй. Шуның үҙенә ҡалмай инде бына. Әйтергә кәрәк кешегә. Ярай, һау ғына булығыҙ, һаулыҡта күрешәйек. Ярай, әсәй. Өләсәй ана уже ҡыҙын һағынды. Короче, дуҫтар, то что капец, бөгөн какой-то буран. А бөгөн 23 февраль, ирҙәрҙең байрамы. Нимә байрам әле ул? Теге, нимә, әлемәкәй. Короче, 23 февраля. Бына беҙ килдек күршеләргә. Сәләм, Молли. Здравствуйте. Ну что за көтөү? Ҡарағыҙ быларҙы икәүҙе. Уф, Алла, байрам менән егеттәр. Где ваши шашлычки? Бер нәмә лә юҡ. Съели уже. О, скоро шашлычок будем жарить. Ни, егеттәр, һеҙҙе ҡотлайым. Нимәндәй була әле ул? С Днем защитника Отечества. Башҡортса нисек була икән ул, Азат? Башҡортса, дуҫтар, була ватанды һаҡлау көнө менән. Егеттәр, һеҙҙе ватанды һаҡлау көнө менән. Короче, дуҫтар, ҡарағыҙ минең күршем. Тәмле генә пирогтар бешергән, 23 февральға матур итеп өҫтәл әҙерләгән. Люля кебаб, грибочки замариновала. Минең шундай шәп кенә күршем бар бит, Гөлсәсәк Дүртөйленән. Дүртөйлөнән гел шулай була, теңгә әйтәм. Дүртөйлөләргә сәләм, кстати. Теге Роберт һымаҡ. Гөлсәсәк теге Роберт һымаҡ әйтә әле. Пользуясь случаем, Дүртөйлөләргә барыһына ла сәләм, всех, всех мужчин с праздником. Ты дүртөйлөнсең только поздравляешь? Нет, всех мужчин с праздником. Ага. Ишеттегеҙме, дуҫтар, минең күршем беҙҙе ҡотланы ватанды һаҡлау көнө менән. Чего ты закашлялась? Ҡотлайым тип һеҙҙе ана сәсә бөттө. Ҡәҙерле мужиктар, һеҙҙе бөйөк ватанды һаҡлау байрамы менән ҡайнар ҡотлайым. Хип-хип, ура! Һеҙгә теләйем һаулыҡ, оҙон-оҙон ғүмер, ғаилә бәхете. Күп эсмәгеҙ, күп тартмағыҙ, аҡсағыҙҙы гел өйгә алып ҡайтығыҙ. Байрам менән. Ты уже сразу включай камеру. Я уже включила давно. Давай. Раз, два, три. Dur ҡаты ине. Ҡаты түгел, сикер давай. Раз, два, три, блин. Ҡаты, ҡаты. Бля, ҡаты түгел дә. Раз, два, три. Ага, машина, пилотка осоп китте хатта. Блин. У него башы баласын аттылар. Ой, бляха-муха. Һин атманымы? Давай. Пилотка күренәме саған? Вообще шәп. На границе тучи ходят хмуро, Край суровый тишиной объят. У высоких берегов Амура Часовые Родины стоят. Бәләкәй генә ине, матур ғына әткәй. Сиксән сиксән Короче, дуҫтар, хәҙер беҙҙең бында була обмен носками. Азат, ҡотлайым һине байрам менән, ватанды һаҡлау көнө менән. Һиңә носки һәм шампунь. Альберт, ҡотлайым. Ай, Алла. Әйттем бит, дуҫтар, беҙҙең обмен носками булды бында. Короче, дуҫтар, бында Аделина килгән. Бына ҡайҙа юғалды тинегеҙ, ана ул бында, собственной персоной. О, бүләктәр алып килгән. Нашу традицию портишь. Где носки? Вообще Где непонятно. носки? А, просто упакованные носки. Ҡайҙа күрһәтәле, Азат, Азат. Бына бит коробкала носки. Как это, не портит она, да, Аделина? Не испортила. А ну ҡай бүләкте күрһәтәле? Ой, Тоже в коробке? Да, тут кое-что другое. А? О, что это такое? Бокал для пива! Былтыр Аделина подарок иткән футболканы күрһәтәле. Я сразу подумала, что это хороший Бына комплект. былтыр Аделина подарок иткән ошондай футболка. Быйыл подарокта ана бокал для пива. В следующем году саму Пуля просвистит пронзительно, АКМ торчит презрительно. Плевать, плевать, на все плевать. Мальчики опять надеются, что бой, последний бой. Ждут они, когда приказ придет домой, домой. Голуби своркуют радостно, и запахнет воздух сладостно. Домой, домой, пора домой. Голуби своркуют радостно, и запахнет воздух сладостно. Домой, домой, пора домой.